لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمادى الأولى، juma ŋura 20, hijira 1445, miladi 2014. Sinen xaw sikka a ga ga a 20 lenki. إذن الدرس 247. Darsu 247. بلوغ المرام، كتاب البيوع، باب شروطه وما نهي عنه. Lenko ga noqu be ken ɲa, لا يحل سلف وبيع. A ga na liŋa na ti السلف والبيع. Idan sumunde a do gagande. Sahih. Yani ke wunu wanu di, hinu naxati ay hadita ke da ma wunu wanu bane an koni. السلف والبيع. Sumunde a do mani a do gagande. Ma ke ayeti. Idan, kitab dabaren noxondi, a do babunun dabaren di, a do unwanun di, ɲamoxonu hilli a no. An ga na ti ke wa sene ke a kamma, an ce ken kamma, nan cage hotana rona noxondi, ken ni fasongontaxu an ga da ɲa terinkandanon do xaranŋanon da. Lebu heti ke. Amma an ga na unwanu liti, ke sene ke do ke a kamma, an maxa sehe bane kamma noxondi, ken ni lebu ay. Warna an ɲanda lahidu ŋutu nan tan ce hene ke a kamma. An xa maxa sehe a kamma. Idan yere be hakene ke lebu hete ra, an nan ti mani, an na unwanu bane ka na ɲiga haditha ka sehene hinu naxati a kamma. وعن عمرو، nan buga Amr maxa, ابن شعيب، Shuaib remme ga ni, عن أبيه، nan buga haba maxa, عن جده، nan buga a kisma maxa. رضي الله عنهما، Alla ga na duŋe baki i hilli maxa. قال، a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla faren ti, tiganden do kisen ŋa kamma. لا يحل سلف، sumunden nta gemme, وبيع، a do gagaye. Ken ho hana. ولا شرطان، sartinu hilli xa nta gemme, في بيع، gagandi banen di ken hillandi. ولا ربحما، wala ti hontonon xa ga nta dagana ho ke be, لم يضمن، a ga ma ken cankamana, a ga ma ken garanti hana. ولا بيع ما، ken sikkandi naxatandi, ولا بيع ما، wala ti ho gaganden nta gemme, ليس عندك، ken ga nta ne. رواه الخمسة، karagonda hilla. وصححه الترمذي، Tirmidhi da sahandi, وابن خزيمة، a do Ibn Khuzaima, والحاكم، a do Hakim, وأخرجه، a da bugandi, في علوم الحديث، mana Hakim, Hakim da haditha ke bugandi, في علوم الحديث، علوم الحديث ndi, من رواية أبي حنيفة، gella Abi Hanifa riwaya ŋa, عن عمرو المذكور، baka Amr maxa ke be hin koninten ŋa ni Amr bin Shuaib, بلفظ، ti kon moxo ya نهى da hatanden ɲa, عن بيع، baka xobe maxa, وشرط، a do sartin maxa. ومن هذا الوجه، gelli ke yeso, mana gelli ke kon moxo ya, mana ɲa moxo ke be Hakim ga da bugandi. أخرجه الطبراني، Tabarani ga da bugandi, في الأوسط، naxandugan ken di. وهو، ken ŋa, غريب، ken ni garibu ɲa. Sahih. Idan na daga nanti ken ni garibu ɲa warni, jamanda hilla, amma Nawawi kiti nanti garibu ɲa ni. Idan haditha ke yani a toxo kan nan xaxa amana ho hana. A ti, لا يحل سلف وبيع. Xobe a do sumunde i nta dagana. Ma ke a he, sumunde nta dagana a do xobe. Hanan gumunda ke mana ɲa kan nan xaxay. Masalan, n ke na tandangani sasa, n ga 100 mude, n ga ken cumundina ŋa katta sine ya, n xa an nan kangagi ŋa. O ga na ti n ga a sumundina ŋa re, bi mana assalam. Assalam ni kan nan xaxa warni a babu muma ŋa. Masalan, sasa n ke nan tandangani, soxana ɲaana ŋa. Makka 100 mude. A ŋuncen misen maxa ɲi. Ya no na maxan kuton cusu koni. Na ken xoba ŋa sine walla sino hilli, an na kini ŋa haqqen tuyinten ni. Idan na jonko ke su ka humanten tuga na kina ŋa. Jonkon cu kina ŋa, o ga da haqqe be ko sine a ga ni, walla haqqe be ga ni, sino hilla ga ni, ken paxati an na ri tay. I wa tini ke da assalamu. Inshallah, ke babu ma ŋarini kane. Ke a daganten ni sariyan. Sahih. Masalan, an nanti soxana ndangani, misale di sogen kame mude. An na maxan kuton ko, kebe a huncen mise ga na kunda na kunda, yani maxan kuton ɲan konni. Idan o na gemani na jonkon cu tuga ŋa sasa. Amma sine a na ŋa ritini, walla ken ga he, xawsegi, walla kube ga mpungu ken ŋa, idan a ga ga ti mani ya maxan kuto ɲa yi, i wa tini ke da assalamu, ke daganten ni sariyan di, o wa rini bamu ma ŋa kana ga sehene kebe kamma. Inshallah. Idan i kunti kiyani a do mani a do sarte an nan kanga gingo. Idan an nanti misale di seren dangani, sogen kame mude, ŋa ken xobana ŋa, sariya ŋa kebe xille nanti assalam. Ŋa jonkon xullen kinnan. Sine an na riti kame ke mude ŋa, n xa sarte an nan ka ke a gagani. Sahih. Idan i ti ke yani xoben do sumunden ŋa. Ikhwani, ala kulli hal, yere be hakene ke ya, ho gani sharhu ya, nahnu nahtarimuhu, o kuwa darno. Makayeti. Walakin amma nanti haditha ke manan ni kayere, ghayru sahih, ke sahanteti. Makayeti. Yani ke moxo be hakene ke, laysa fihi mahdhurun shar'i. Honta di sariya ŋa ra ke be haramu ye. Assalamu, ken dagante ɲa ni sariyan di. An nan kanga gi ŋa, a ga na dunŋe a na ro, a ga ma dunŋe xa xa nta di, intaha. Idan, yere hadithan mana ra nta ɲaana ke ya. Sahih. Do ken jabu da ke sharu hana be hakene ke, nanti la yahillu salafun wa bay'un. Nanti amanan ni ke ɲa moxo yi. Fuqahaunu ŋa kamma, to ana xoru ɲugono a kamma, walakin ghayru sahih. Sahih, ke a ra nta ɲaana ho sante, war ni ke daga nta ɲaani, honta ke di ke be hamu tengani. Idan hadith amma na lanta ɲaana ke ya. Hillandin ni kannan xaxay ken ya, masalan, n ke nan tandangani. Ŋin kanga gananga. A na ɲi kayin ke maxa ŋin kanga gananga. Nxa an nin cumundini wujini ay de. Maka he. Ŋin kanga gananga. Nxa an nin cumundini maniya wujine. A gana nga ntin cumundini wujine ntin kanga gananga. Sahih. Idan ke sumunde be hay kene yala ana hanga xobana ke kamma. La ana hannin ke a kamma. Sumunde sugada na hanya hutu kati kamanga riba ŋuru ken. Idan kebe hakene ke kenta gemme. An ga tina nan cumundi ken ni duran kite ya gada ken dabari. An ga n kan kaga gane ke gaga ken ni duran kite ya. Amma ŋin kan gaga na ŋan kan nin cumunu jina walla nin cumunu junu tamya. La. Warni kebe hakene ke sumunde kebe hakene yere. Ke wa mani a wa na ha hutunu katta a kaman. Idan Maliku da haditha ke fasarti ke mana ya. Idan a ɲa moxo tanani kannan kaxaya. Masalan, yo ken nan ke ɲa maxa. Misale di kan nan ke ɲa maxa. N ke na tanda ŋa n ka ke xobono. An ka ke amma konto kiliyayi. Sasa n ke wa xobono. N xa sarta an nin cumundini wujina de. Yani sasa xobana, kebe ga xobono katta du ke ɲa hakene ga da sarti ɲa. An nin cumundini wujine. Amma ho hana keni kannan kaxa gaganda na ɲantini xobana ni sumundi wujine. Xa sasa kebe ga xobono ken ɲanti ani sumunu wujina ken paxati na kan xobo. Yani kusuni mana bana yesuni kiti bane. Idan kuɲa moxonu hilli be hay kene key kenta gemme. Sahih. Kuɲa moxonu hilli be hay kene key kunta gemme ɲa moxo sidi. Ibn Abdul Bar, ado Ibn Hubayra, ado Ibn Rushd, i kunna koni nanti to ano maxa gemme ŋari nanti kenta gemme. Ibn Qudama xa ga da hilla baka Imam Ahmad maxa, Ibn Qudama ti mani, a ti, لا أعلم فيه خلافا. I nta soxe tu ke di tuwaanon do me naxa ni. Tuwaanon cu gemunte ŋa di ken nta gemme. Warni sumunde be ga ke da da na hanputu katta koya katti kaman. Idan a ga ga gagande ɲaana xa da gagande ɲa. A ga nta gaganden xa ɲaana xa, xa da mani ɲa, xa da sumunde ɲa. Amma a do sarti mangana tambori ŋa, a nta gemme. Sahih. Idan لا يحل بيع سلف. Sumunde nta gemme وبيع a do gagande. A ni kannan xaxa xobana na ti wi xallen gaganan kanna tambo ɲorniya. Walla ken ga he gagandana, yani gagandana na ti xallen gaganan kanna tambo ɲorniya. Walla xobana na ti wa xobono katta duin kanna tambo ɲorniya. Ku soranu hilli be a kene ke haditha manan ni ke yi, ko muhaqqiquna nu ga ra ko moxon be, ken nta gemme sariyandi. Ŋa jikka hami. Sahih. Kunu xobo moxo no yani wano ŋa jahilaxun paxati ɲino ŋa. Har len ku benu ga jahilaxun killen kamma wayi. Ken nta gemme. Ma ke a he, misale di si sonton tanken maxa. An kondo sere, awa, nke a xobono den, kanna tambo ɲorni ŋa de. Walla ken ga he yo ku ga maxa, bagasuni ga maxa, gelli 2004 wa maxa. I do depe ɲimme xawancannaxu. Depe ndi couleur ŋutu, i da depe couleur ŋutu. Ma ke a yi ti, an na sasa, ewa, nke xobona ŋa de, yo ki sontonte ɲen, kanna tambo ɲarni ŋa de. Ken nta gemme. Warni sumunde wa ke noxondi, kebe ga da na hanputu katta i kaman. Sawana ga ɲa gagandana ɲa walla ga ɲa xobana ɲa. O n daga katta masala hillandi ŋa. Yani nda ka ga da Hafiz ibn Hajar, a do sugula ke bawo di siri. Warna da haditha nulliti, wuren ga be ŋiya, mana ga be ŋiya, kebe na hante ŋa ni. Walakin rubama qarlema walla terinkandana ken ŋa xaramoxo ɲa jaragini nan ta nta jaw. Walla da digamen gilondi, walla ken ga ye ken tana. A na ɲi xa ken fe daga moxo ni ke yi. ولا شرطان, wala ti sartinu hilli xa nta gemme في بيع xobe di. Xobo bane sartinu hilli nta gemme ken noxondi. Sahih. Idan ke manan ni kannan xaxay. Hanangumunti i ti xoben do sarti bane ken ŋa gemme. Sahih. Xoben do sarti bane ken ŋa gemme. Amma xoben do sartinu hilli, rubama ken ŋa ri ni katta soxen ŋa, walla a ri ni ti me hamin balaxun ŋa, walla a xotono xobanan kamma. Yani a ga gage kebe xobana ke a xotono ken kamma. I ti sartinu hilli nta gemme. Masalan, fare sallallahu alaihi wasallam, a da Jabir ɲogomen xobayi, ma ke a he, Jabir da sarti nanti ɲogome ke i wa sette katta Madina. Idan ken sarti bane ɲe honta ke ya, i ti amma ga na ɲa sartinun pilliya, a nta gemme. Sahih. Ibn al-Mundhir da ke dambince katta Imam Ahmadu a do Ishaqa. Ibn Qudama ga da hilla, yani Muwaffaq ibn Qudama, a ga da hilla baka Imam Ahmad maxa, sama Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi, a ken xa ga da ke sugandi, nanti hadithan manan ni ke yi, sartinun pilli, a nta gemme, xobe bane noxondi, sarti bane ken ŋa gemme, gella ga na sariya ŋa da ken carti dengendi de. Ma ga na sariya ŋa ma ken carti dengendi, a nta gemme. Masalan, Barira soron ŋa, yani, a kamannun ŋa, i ti mani, Aysa na xobiya, alayhi, radiyallahu anha, n xa wala kun toxi kuɲa maxa, sarti bane ɲa ha kene key, amma do sariya nta gemme faren da sarti ke gurja bakkano. Idan i ta ga ne sarti ke ga gemme sariya noxondi, a wa gemme sarti bane, amma sartinun pilla nta gemme. Masalan, an ke ŋa mobili ɲaana maxa, an cuwa ga gene an ke da suwan xoban. Na tandanga ni suwa ke an na dengin kalli. Idan ken sarti bane ɲa i ti ke wa gemme. Amma an na suwa ke dengin kandi ken sarti bane. An ga na kiɲe kalla ke ŋa an na rondi noxondi. Sartinu hilli. Ma ke a he. Sikkandi an na suwa ke kara. Sartinu ɲamani me. Sikko i ti hillandi ke do sikkandi nta gemme. Masalan, nke daga bitigindi n da marumbo ton xobo. Ŋa taxi mundini a ti a ya n taran noxu ɲa toxono lemunu ŋa na ri wa dengene. Ma ke a yeti. A ke ɲimme ma ko n ke an ta da n te wa sasa ke a ga na dengene katta kore ŋa de. A ga na dengin kandi. Ke wa gemmen xa, a ga na rondi kompendi. A ga na kiɲa, a ga na maro ke xa ga bogo yaxarun dangani. Idan i ti an ta gemme. Makaye. Idan i ti sarti bane ke ŋa gemme a ga na yi. Sarti ke ga gemme sariyandi. Amma sarti bane ke me ga nta gemme sariyandi, sariya nta dungene tay. Amma ga na gemme sarti bane ŋa gemme. Amma sarti nu hilli la. I ti mani an ta gemme. Nda balin ko bande ponga. An na ri ti n bitigindi ken ni tongu ɲa. An na karaga i ti la. Sarti nu pelli nta gemme. Mani ni sarti bane ɲa gemme. Idan, Imam Ahmad ni Ishaqanu, wa hakada daga Samal Ibn Baz rahmatullah alayh, a ke ikhtiyarun ni ke ya, rahimallahu al-jami'. Hillandi gumu i kun ti la. Haditha manan piti ke. Sahih. I ti sarti bane lawa ɲaana a haraminu xo Barira qisan noxondi. Ma ke a yeti, a ga nta gemme. Sartunun pilli xa ga na i no ŋa a haramini minna, a ga na ɲi sartunu ku hilli sariya ŋa mi deŋendi. Nxa a ga na ɲi sariya ŋa da sartunu ku hilli deŋendi walla sartunu ku sikki a haramiyen na minna. N ke da so an xoba ŋa an na deŋin kandi. An na rondi kan noxondi, an na kara, ma ke a heti, ho haramunten na minna. Ho wa ke noxondi ke be haramunte ga ni. La, ho nta noxondi ke be haramunte ga ni. Ma ke a he. Idan, i kun ti sarti ŋa na ɲa hari hillo ay masi ko ay madama. Ho ga nta di ke be haramunten ga ni, a daganten ni, lixen na minna. Idan, haditha manan ni kan nan xaxaye, wala shartani fi bay'in, wala ti sartinu hilli nta gemme, xobe banen di, gella ga na ɲi sartinu ku hilli nda ka humamey, ho haramunte ga rini. Walla sartinu ku hilli bane noxon da nta gemme, sara da nta gemme, baka yeti. Sarti bane ɲimme ga na ɲi, ku ŋa ti bane ke ba gemme, sariya nda ga nta gemme, a nta gemme, riwaya hillandi ke ti kan moxo, naha an bay'in wa shartin. Faren da hatandi ɲa bakka gagande maxa do sarti maxa. I da fasar kan dan xaxa sarti ke be daga nte ga ti sariya ni. Barira soron ma sartinu hilli ɲa da bane a ɲa. A ke su ka mante faren da gurja bakka no ŋa. Ta wala gunna ɲi kundanga ne xa ay sana go ma ke ay ti. Idan, i ti sarti ŋa na i bane ay, a ga na ga nta gemme sara andi a nta gemme. An da i hillo a nta gemme, an da i sikko a nta gemme daga na. Nxa ga na ɲi sarti ke daga nte ŋa ni sariya ndi ga gema kan maxa sariya ma haramu. Idan, i ti haditha manan ni kan nan xaxa yere bay'ul ina. Bay'ul ina, ken ko to ga da ke be ko, i ti wala shartani fi bay'in. Sartunu hilli nta gemme mani do xobe bane ni bay'ul ina. Nda n ke telefo ŋa ga ga na ŋa 10000 ŋa. Katta xaso ya na wujinen tuga, ma ke a he. Xoben kuta an da telefo laga. Telefo ke ga gi n ke kamo segi xalisu xulle ŋa kinna ŋa. An cage telefo ŋa ga ni ŋa wujinen ŋurera ŋa kamo segi n da xalisu xullun kinna ŋa. Sasa ŋa n dukku, ma ke a he ti xaso ŋa na kara biran be an ŋa ri ni ŋa. Gelli ŋa na wujine ɲa raga n da riba laga. Ŋa na kamon cege a raga xa ga di n da jonkonu ku illu hona xa sintel laga, amma ma riba i ga. Idan i ti bay'ul ina wala shartani fi bay', a manan ni ke warni sartinun pillana di. Ma ke a he ti. Idan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a kan ti haditha manan ni ke a da ke a sugandi. Sahih. Idan ke a kahini ke ya, ke a dalilun nan banginda. Yani ku hom maxati ke Ibn Taymiyyah xibaren xoten ni la. Dalilu be n da bango ku dangani ke ɲan. Kan ga ha hi xa xibare be do dalilu ŋa ma gemo dangani. O a sapini tagay ŋa gelli sugu bahana. Sahih. Walakin haqiqa haditha ŋa ke a manan banganten. Sahih. Idan wala shartani fi bay'in. Sartunu hilli nta gemme xobe banen da ni kan nan xaxa ya. Gelli sartinu ku hilli ga nta gemme sariyan di. Warni sarti yugo a da bane rawa gemme, xinda kawma me na ɲa hillo a ra nta gemme. Walla ke ŋa hara bane nta gemme, a ga na i ga na kahuma me ya. I ga nta gemme sariyan di, ken paxa to na te sartunu hilli be n da kahuma me, ku nta gemme sariyan di, amma sartunu hilli be n da kahuma me, I ga gemme sarandi ho honte, suwa ke masayila, sartinu sikki ya hay, a wutu daga na a rondi noxon da kara, ma ke a yi ti, amma ku sikki su daganten sarandi ho haramunten ta ke di, jaiz, a daganten no ku ga ra ke be jitandi. Sahih. Idan wala shartani fi bay'in. Ma ke a he, sartunu hilli nta gemme xobe banen di, o tani kan nan xaxay, sartunu hilli be ga nta gemme sariyandi. Sikkandi. ولا ربح ما لم يضمن الضمان. Wala ti hon tonon xaxa nta gemma dangani ho ke be a ga ma ken canxa o ku Soninkan xannen di. Mana a ga nta sikki ti ke be garantin ŋa. A nta sikki ti kan nan garantin ŋa. Nke da hoxoban ken noxun ŋa sasa. Misali di, n da bali xoban noxun ŋa. Nxa a ma ri noxun ŋa sasa. A nan ken noxun ɲa, ma kiɲi noxun ŋa hana. Ho ga na bali ke kita an bitigi ke di, ko na sanqan ŋa. A na a ɲa ni, a ga n ken be bitigi n da a ɲa ni. O da xobo nan duguta, o da xobo nan duguta, tonŋu ɲa ni, nxa n ke ma wutu no hana. Ma ke a yi ti, a ɲa na sanqan ŋa. Idan, ho ke be ga na ɲi, ho ga na kita, an ke ŋa hita sanqan ŋa, ke ŋa ga n den ta gemman dangani. Amma an da wuta noxun, an da wuta noxun, an da ra an da kiɲa noxun ŋa, i n be da biyo, hayana da wutu o, ho tana ɲa yo, yala Alla ga na daga na katte nanti a suxuba ke ŋa da bale be xoba ŋa, n da ga da gi noxun ŋa. Hayano n da wutu de li katta ŋa, a ɲa na sanqan ŋa, yala Alla wa da katta yi. Abada nan da wutu baka ken noxun ŋa intaha. Amma na toxo a noxu ke a ya na sanqan ŋa. Ma ke a yi ti, idan ke be hay kene ke ya, ho ke be an ga heta sanqan ŋa mana a garantin ŋa, ken xaxa gaganden ta gemmanda, a tonon ta gemmanda ŋa. Yere masalanu hillano, masalan sere da itte ŋa suren bange, an da ittire mu koxobo. Yala gemman xani i ga ga ti tonon ŋa wa. Walla ken ŋa misalen di da bitiginun taga saxa ke di. An ken daga ke be ga da dingira ke taga, an na bitiginu karagi me wuta maxa. Ma ke a yi ti, an ken xala kun kini soron ŋa, an ken da wuta maxa 100 000, 100 000, n xa ndi kini soron ŋa, 150 000, 150 000. Yala wa gemme ma nta gemme. Ku masalanu hilli, soxi xoore ŋa ke do wa kiɲe ke al ijara. Inshallah, wa kiɲa kite ŋa no ŋa, yala wa gemme ma nta gemme, walakin ubashirukum, sawaban bangante ɲa no n da kiɲe no. O ga ke be jitandini, inshallah, bangante ɲa ni. An ta liŋi n do ga ma kiɲe ke be, o na hoy, o na mundo ga na ri ho hoy, sartunu do ku benu ga di, o ni hatan panci no ŋa. A ku benu ga yi, lalla digande pe ku do i maxa daga joti, lalla i galle ke ti ho haramunte ya. Ala al arjah ho jitanten kamma. Walakin amma warni to ano digamu ŋa no ŋoy hatan panci no ŋa. Sahih. Idan an ga ma ho ke be sanqa, ken tonon ta gemmanda ŋa ni. Yani a gaganden ta gemmanda, ma ŋa na sanqa haqatin be. An na sanqana kan paxati xa, ho ga na kita an ga nta ra sere tana tirindi. Yani an ga ra xobo sere hana be an ga nta ra ken tirindi. Ŋa jikki hame kita di. Misalen banganten ni, n ke da douzaine xoban ken noxun ŋa. Awa, n ti n parni do hare doru linten na wutu. N ga ri ni n da ɲi hodi dangi. Walla ke ŋa he, hodi i sedi, boto xandi dorun ŋa. Yala ŋa na ri kita ko ni sanqa. An di xobo ke wo wonta de manda ŋa mi wuta an di ga daga tonŋu ɲa ni xanke di ma dago sasi gambe noxun ŋa. Anta damin, an ke ɲa ni sanqa ŋi da, an ɲa ni garanti ŋi dangani. War ni n di xobo ŋa n ximmi wutu hana, amma n ga n di wutu ni kiɲi noxun ŋa, intaha, n ke n po honta di. Walakin ad-daman, o war na ga babu muma ŋa, inshallah. Sanqa ŋa war na a babu muma ŋa, kambire xa ga ni, an ke ŋa ni a garanti ŋa, kambire xa ga ni, an ga da xobo ke be a ga na garanti ŋa. Walakin o wa milene katta ke masala yere tan. Ken sikkandi. Naxatandi, wala bay'u ma laysa indaka, wala ti hon xobe ŋa ho ke be ga nta maxa. Ke banganten. Ma ke a yi ti. O da ke kota mane mane me. Walakin amma n ta liŋa xa taronda. Kili alli i na ke rampaso a munda douzaine nu 12. Kamo tummi tummi yani. Ma ke a yi ti, karama da xalisunun tuga, an ken da xalisunun laga. An ta nan duga, an payre ga na wutu an dalli. An xa daga xobo noxu tana, Kamo karaga an kenda kame kame kita nari na kina maka he. Tirindindi bane an ga gaga ne hakatin be awan maxa wa. Idan an da ho gaga kebe gantan maxa. Intaha. Maka he. Idan hadisa ken ni sehene kannan kaga kamma, kuma sailanu naxati a kamma. Xoben do sumunde anta gemme. Sartunun pillinta gemme xoben noxonda gane kubenu ganta gemme sariyandi. An ga heti ke, an ga ma kebe sanka maxa ken gaga na tono ɲiga, hibe ganta maxa, maxa ken kaga gaga. A hami, ma fihi ghumud, idan on daga katta hadisa hillandin. Bay'ul urbun. Maka he, arbun. Urban, kusuna kon mogonunga. Yani, Soninkan xanno gara kebe mugu kenna jonko ɲin xobe. Mana jonko ɲimme na ken kanda. I ga tini kebe da français ndi avance xobe. Maka he. Idan, wa anhu, nan bugu ko maxa. Amr ibn Shu'aib, radiyallahu anhu, Alla ga na dunge baka maxa, qal, a ti, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alla faren patandi tiganden do kisen ŋa kamma, an bay'il urban, bakka jonko du ɲin xoben maxa. Rawahu Malikun, Maliku da hilla, qal, a ti, balagani, a kiɲin ke ya. An Amr, nan buga Amr maxa, ibn Shu'aib, Shu'aib renme ga ni be ti hadisa ke. Maki ayeti. Hakada Abu Dawud da bugandi, Ibn Majah da bugandi. Hillanda na wadi Maliku gama kebe toxon koni. Idan manna gama ken pillanda na toxon koni. Sahih. Mamugu. Annin ta wada ken qarana nduguta. An wada ken qara. Sage ka zed terin kana. Ma amma iri hane. Allelia. La kitenga doru wala shartani fi bayin. Wati nonga naha an bayin wa shart. Intaha ken qare. Idan yere be hakene ke Maliku sasa hadith ke munqati'. Munqati' kana gellimani da'if. Sere wano ŋa kebe toxo ŋa makoni. Sahih. Sere wa haditha ke noxondi kebe toxo ŋa makoni. Manini a kaman toxo ŋa makoni. Hafiz ibn Hajar a ga ga da ke haditha lampundi. Wa hakada a do sere gabe gelli muhaqqiqina nunga. I ti Ibn Luhay'a, ken ɲa na haditha ke noxondi, Maliku da mugu ken ɲa ma toxon koni, idan haditha ŋa ɲa na maniya da'if, haditha lampunte. Sahih, haditha ŋa ɲa na maniya haditha lampunte. Amma haditha manan ni kannan kaxaya. Sado garna a kiten ŋa yala gemme manta gemme. Bay'ul urbun walla arbun walla kenga he urban, a konu kusuya, konu moxo ɲani kusu ko mantenŋa. Masalan, nke sere nari kattinŋa. A na ti ke telefo na xobiya 1000, mana na gagiya 1000. O na koni. O ga na koni, a na ti n danŋa ni 200 raga. Gelli n ga na sagirini xobe n ga na timme. Na kamo sega kinnanga, kamo ku illa kontene telefo ke jonkoni. A gelli xobe n ga maxa, yaxe n ga maxa bugu, n ga ma dunge xobe n ga xadi, ken paxati kamo ku hilli nan xalleɲe. Ma ke ya he. I wa tini ke ya da bay'ul urbun. Sare an ke hene ke ya kam. Walla ken ga he kayin ke maxa sere ra win ka ke wutundo a senga walla bitigi ɲan. A nta dangani 10000 yani de. Xason ni 10000 yani. Yo a ti sasa ga ɲa kundo 2000 raga. Gelli n ga na sagirini xobe n ga, n ga jokki day na wujunu segi kinanga. A ga ne n ga na bugu xobe n xaxa di, a ra ɲaana n da saxuronda na ti bugu. Gelli n ga na bugu xa wujunu n pilli nan xalleɲe. I wa tini ke a la jonkodu ɲin xobe, i wa tini ke a da avance xobe, français ŋa ke be ko. Sahih. Idan jumhur ŋa ke be kamma, ken na ke xobe moxo an ta gemma bononte ɲen. Malikiyya, Shafi'iyya, Hanafiya, a do riwaya go gelli Imam Ahmad, ken na ke xobo moxo nta gemme. Sahih, i ta nta gemme. Idan, i kun nda ke haditha i da sahandi, ay gonda ɲa hasanu ŋa, o ti warni faren da hatande ɲa bakkama. Sahih. Idan, hillandi gumu madhhab al-Hanabila, i kunti ke ɲa moxo wa gemme. I wa tini ku dangani min mufradatil Hanabila. Hanabila baane ga sikki ti ku benu ya. A na madhabi ku tumma dunŋa. An ga ti ke ŋa madhabin ku su di. Awa Malikiya, Shafiya, Hanafiya, wa su di. An ga ni madhabin cu di a baane a na ke wuttu, ku tunta wuttu. I wa tini min mufradatil madhhab. Gelli madhabi ŋa a baane ga dura ku ti ku be. Idan Hanabila i kunti ke wa gemme. Wa hakada i da hilla baka Umaru maxa nanti Umaru ti ke wa gemme. I da hilla baka Abdullah ibn Umaru ga maxa nanti ke wa gemme. Salaf salih nan ɲugonu ta gemme. Muhammad ibn Sirina ta gemme. Mujahid ibn Jabr a ga ti a wa gemme. Sahih. Samat ibn Baz rahmatullah alayh a ga ti a wa gemme. Sahih. I ti sartin ni ke be ta haxatin nan koni. Mana haqqen nan koni. O do xaso na ga ŋa mari, walla o do xumbane suxuban na ga ŋa mari, haxatin nan koni. Amma ŋa na ri walli ŋa mari, amma ga ɲa ke ŋa haxatin nan koni. Iwa, istidlalu ɲaana duraŋani nanti haditha i gori, nanti fare sallallahu alaihi wasallam, ahalla bay'al urban, faren da jonkodu ɲin xobe ŋa da dingandi. Amma ke haditha, ay gonda ga i ta sanadu inqita ŋa da ga ɲa daifu. Walakin i kunda ɲa hasanu. I ti Umar radiyallahu anhu, a ga ti ŋa, Nafi ibn al-Harith, ken ɲi a gouverneur ŋa Makka. Umar wa Madina, Amirul Mu'minin, ken paxati Nafi ibn al-Harith, ken ŋa Makka. Safwan ibn Umayya, a da kan xobo Umaru dangani, 4000 dirahime. A da xobo 4000. Idan a da mani ɲa, a da 400, a da ken bugandi. A ti 400 wa kinne yi, haren ŋa daga na kato Umaru ya. Gelli Umaru na dunŋe ti xobe ŋa, 400 a jaatene jonko ke noxondi. A ga ne Umaru ga ma dunŋe ti xobe n xa ga yi, 400 a ni wutu xobe n tano ŋa. Sahih. Wa hakada salaf salih nanu kummenu dangi maxa, i ga kubenu ɲaana du dangani istidlalu ŋa. I ta sabundi maniya. Kebe hakene ke, misale do gana sarti ɲa xasuwayi. A ra wa ɲini a ga, a gandi xalle ke gaga walla a ganda koy luwase ɲagani, yani a ga wa walla suhuri ɲayi, son gan xanne wutini suhuri ɲa. A ga ɲa nda wara ke ɲa ra ni sere kitta ken noxondi, xa di xalle ke taxunde a ga ga ke terin kana. Ma ke a he. Idan hillandi xadi a ga na ri kota me nanti bugadi. A ra ɲaana soron ŋa na mugu, karsa ɲi ga ti a xobono a ti bugadi, a jonko ŋa yanqana ti ken sababun ŋa. Walla karsa ɲi ka ke wuttu suhuri ŋa den xa ti bugadi, manna no. A ga bugu. Baka he, a ra wa ɲaana jonko ŋa yanqana. Soron ŋa na gidi xobe hon kamma, walla suhuri hon kamma ta hana ŋa. A ra daga na jonkon cu. Amma a kini sere baane a halle a ri buga da a ra yanqana ti ken cabun ŋa. A wo ga ɲa haxatin baxa ma kina yanqa. A me ɲugo tette ke yere. Soron ga gida kamma haxatin be da jonko xoren ko sasa i wa wure ra mundune konta kitta. Kan koni. Ma ke a he. Idan ikhwani, seren ŋa na ho jitandini, ho jitandi an do Allah subhanahu wa ta'ala naxa. Kebe dalilun ŋa bangandangani. An ta jitandini nanti karsa do karsa no ŋa. Walla jaman ga benni, walla ke an gemme soron ŋa. An ŋa jitandini dalilu benu ga bangandangani na digan baane ke ga daro, an ta gala katta. An ŋa darno, amma an ŋa hon jitandini qiyaman kota Allah ga siga Allah jomme na gane na kebe koni. Ma ke ay. Nke ga daga na do kebe, arrajih, o jitante, jawazuhu, a daga ŋa bay'ul urbun, nke ga kebe jitandina wa gemme. Makiya he, yani, honu ɲugana di jitande ŋa xotona maxa, walakin kebe dalile ŋa na banganda na ke ɲa jitandini. Ke haditha be ha kene ke da'if, anta sahana. Maliku ta kiɲiya, a kiɲanga kam moxo konda kanda. A kaman liwa. Manna gada a kaman kutu. Makiya heti. Idan rajihu indi, o jitanten ke maxa bay'ul urbun a daganten. Sariyan dogoni. Amma kada koni a ga ngemadi. A ga na haqatin xa ga koni xa. Amma ga ɲa, awa, kita ke daga, gelli xobe ɲa ŋa na buga na raga maxari. Anda sino 10 ɲa ga maxari xa. Makiya he. Idan kada haqqe ɲa koni nanti o do ke xa bi zamanin muayyani. Ti haqati xerexerenten ŋa. A ra ke ɲa koni, a ga na ri, a na jaate jonkon noxondi. A ga ma ri xa xa de, a na jaate mani di, nta jaateni hoho de, a kama ŋa wutu. Pour o ma ta da xalle ŋutu xawu, a ma wutu xawu, a ken xalle ma ta wona terinka. Makiya he. Idan, an ɲimme ga dan pakken kanundi ti sariya ŋa, a wa xenne. An mandi hakken kanundi. Idan, nere be hakene kay, kiyani honga, o kebe, o ga a jitandini. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.